Siad a bheith agus tá fáilte rud a Reachraidh hiagma bhealach YouTube an seo. Tá má Reachraidh ar leis an chaint seo ar Ghaelg Reachraidh. Tá go leor ábhar agam ar Ghaelg Reachraidh agus tásúla agam go leanaí me raibh sa téacha amach an seo maidir leis an canúint seo. Ach ba bhaile daoine samplaí a chluisteáil den canúint seo agus sin an rud a ba bhhailm sa chuir fáil aniu. Seo samplaí as the upper end. Ceanna Tuas creidim an Ghaelg atá ar an upper end agus ceanna tíos ar an lower end. A chaithime sin a heicear. Ach seo sampla ón chaintúir dúchas Jerry mar is ceart stocha gígarú a Ghaelg anta merigach eki ag an jeru. Is a bheal vicúirtaí, no Bella McKenna, no Bhella John Ruadh an tainime bhí orthaí, no Mrs. McKenna. Ag bra ar de jarcú híanach léiríonn sé sin an éagsalacht a tar fáil nó a bhíú a fáil a sim na Ghaelg a maidide le angamneachaí agus mar sin de. Ceanna tua upper end mar a dúirt meise agus é dag sí an talan ar a bhí siog agus fuair sí a chóní mal farste atiró sí gotí go bhfuair sí bás lár na hochtatí. Ní déag 86 creidim. Nis gar wax seki na agachor litriachta la nua sin Philip Cummings agus dúirt Philip a hug na tafadain seo dús i céaddal síos gur lóir sí Ghaelg nar bhí sí ar lábaí a báis agus gur hamta sí ar Ghaelg a thomláin ag an funte sin. Chanéalaíon dát na gur Ghaelg den scoil ici uair a bháin den túil ach gur a Ghaelg seo merigach. Rinneú an tafadain seo a gomach an ard be Bella McKenna as balfarste a bhí a chur ceisní orthaí. Creidim go Cheann McShane ar an camera agus sílim go Seamus McShane an sin chomáid. Mar is léir a gine bí a déist leis an tafadain seo bhí Ghaelg verigach agus níró Ghaelg Reachraidh ag líam agus níró Ghaelg hir chonal eci sin mar sin. Bhí Ghaelg briste go leor ach tugu dúsa agus chaith me go leor ama agus glach me gur chaintúir dúcha sé bhíon sí agus go an ceartaí agus bhain me go leor nótaí agus ba bhhailm éisteacht leiche inniu mar sin hon a Ghaelg seo chur fáil a ríist tána tafadain seo milsena táhatá. Agus go me leiscil megan tú me láb am go chéile in san tafadain seo ach hanel lothóg agam at ina bhfuilme. Tá cat agam ach níl maithas ar bíonn si ní dóilm sa go sí a cabhrú am aniu. So aber te bháin an seo chun tús a chuir leis. Blaiseadh go dtí tamara. Blaiseadh go dtí tamara. Blaiseadh dé tamara. Blaiseadh dé tamara. Do you know what I'm saying? Blaiseadh go dé tamara. Céim me sé ran ar thoisi me sé gopur leis an ábhar seo go an ábhar sin Harbh deachartú. Blaiseadh go dé tamara. Tá go leor Ghaelg Reachraidh is déana sin. A bhel na te bhfuil. Is sin is mar sin tá gotí na hallban na chluisteann sin ad na agat cos le Ghaelg chun mar aniu go dé tamara han dé hamí ra a go dé tamara agus síon takeú tí ra mar bheith hí na súl beidir le arag ach glóir me fu sin a ríist. So sampleile de aró is áds an seo an éiri seo. Is adsa. Is adsa. Bugó rai hig abertjelle. Va bachel elig an seo. Va bachel elig an seo. Seo Va bachel elig an seo. Maar sin va en nat vi Ghaelg Reachraidh bachel sin búchale an sin canúint seo. Elig sin elle ach tá me just muoinú gur bhfuil elle agus ilig elle bhfuil sin másci seo bha bachal elle an seo bu go raibh ceann nua Ba ceann rug jarg ar mar áthar. Ba ceann rug
Gus seo sampla de Gaeilge Reachraidh tá Harb simú. Jarg. Jarg. Áhar. Óbhí rú. Bha Ceann Ruadh, Jarg Maher. Bha Ceann Ruadh, Jarg Maher. Níor Bhella McKenna go débhí sé rá. Mar dúirtí Ruadh agus sin Ruadh na Gaeilge an léonniu Ruadh, red. Ach be léir nar hig Bella McKenna an focail seo Ruadh agus mar sin de dúirt Bella McKenna Jarg. Han Jarg agus céim a ragur cheartaí Bella McKenna négur dúirt sé Jarg an rud a bhíonn si. Sin a Gaeilge clásicach agus tá sé iontach go bhfuil sé ar hafad a bhín Jarg. Sampla eile de bha Mire. Bha mé ar mire tá is sé bheith bhicordí an sin a cainte ar oige seici. Sampla eile de bha an úsáid. Bha Cheann Séidir an sin. Bha Cheann Séidir an sin. Seo focail eile agus léironn sé go leor faoi Gaeilge ar thurolú is dócha. Bhfuil me déas. Sílim go raibh sí gurí a rás a chaisio a bhfuil me críicní a bhfuil me ré. Bhfuil me déas. Bhfuil, nach bhfuil, ma déas. Sin jazz. Na Gaeilge jazz. Na Gaeilge an léonniu nó jazz mar dúirte. Ach jazz an Gaeilge in the Lan Vannan, Reachraidh, in the Lake Hallabine, in the Harolú, ach sin nóithe, so Gaeilge clásicach. Blaiseadh ar Danny Defin. Bhilíosadh ar Danny Defin. Danny Defin sin Gaeilge a bhí an ML farste har a bhaith go mé fuair sé glas bliantú hen creidteach tá ceimhne ag daoine ar Danny Defin agus sílim go bhfuil sé isteach le Bella bhcordaí hon ra bo Gaeilge ólam an seo sin siúd. Ba ceartam a rá fosta tá coppla rud ins na tafaid seo a tá measara oltach mar hiigid muid aniu tá seansan agus creide mé go rastal ban McKenna ar rangan na Gaeilge mo farste nó cean lagan de Gaeilge an na farste bhé gist mar sin seans go trúliú a geisteach ní nach réanú beidir má bhí si gurí páirte ghlachú still na Gaeilge go si gurí an canon seo ólam agus mar sin de agus be cearta rá fosta cé nar thug si Gaeilge de god pois si héin ní roion le John Creidin go raibh éon náire ar Isabel bhcordaí Bhella John Ruadh Mariala a Gaeilge. Ní raibh sé sin an. Ní raibh sé sin an. Ní raibh éon tráma mar a deire an. So, is mu sin nach héon Gaeilge sa chaisio? Ró go leor Ghaelg am. Ró go leor Gaeilge agam. Ró go leor Gaeilge am, a ró go leor Gaeilge am, a ró go leor Gaeilge am, a ró go leor Gaeilge am. So, ró go leor Gaeilge am. Gaeilge. So, is cloisian tú an sin na formach a difriúil agus sílim mar dúirt me sé gur trúliú an sin. An éil sin an ácail bha ag na daine ar Reachraidh. Hanéil sin an ácail a bheith ag daine ar Reachraidh. Hanéil, náit níl sé gurí sin a bhíon sin an ácail sin a fácail ar nóithe that trúliú a gceisian seo a bheith ag na daine ar Reachraidh. A bheith ag na daine ar Reachraidh. Sampla eile? Well, an leisam rather be tribal Níl sort of rather be fanach. Hanne lísam rud a bhí teamall ar sin. Chuir sin Gaeilge íla a gcibhne dú ceimar a teamall ar. Mar a néile. What about it? So, hanne lísam rud a bhí teamall ar sin. Agus teamall an at timppel ríist legan anta clásicach den chaint. Mar sin nabí smúniu go bhfuil tú géisteach le canúint se gcónaí. Tá chuid clásicach a chaint seo fásta. An lísam ar an armar tar lá.
Hanne lísam an áram atá lách, well, tannim atá lách sa Ghaelg na lách mar Ghaelg atá ach an áram, an inniam jetta dúrú mar áram. Tá sé sin, bhí sé sin cáitinta, na rile gundí bhanachain go háide áram náteacha eile fásta, inniam áram. Tá sé cin leisteach an nuach rud a Harbh cáitinta. Sampla eile? Cain an el mór an Ghaelg. Manis. Well, sin Bella McKenna ra chuir an úlún rud a tasidir gur Ghaelg sa Harbh meragach. Fuasach meragach fan am seo. So hanel kainam an kinam hanel mar an Ghaelg amanish. I don't have an awful lot of Irish. Kain agus nu me sin ag yondan na fi sin eile foin cinál kain seo as cefne. And the costal of Ghaelg na rinne iniu. An el Cain Anel Cainam. An balla fad an rabas de Bhella John Ruadh the Reachraidh na Clagan. Ar noiche níró cain níró cefne ro wai ag ir a Ghaelg no agus ar rudi eile faoin traseo agus bhí an aber seo usage master a minnig sin agla seo. An el isam nish. Ach. Hanelí Samnish. I don't know now. Hanelí Samnish. Sample eile nish a winninsle leis an áitir a bastína. Croc an Tarv. Tá sé usage ag a leor fiú an gita sin hon blas a léirú. An as go dtíach atar ó teach i chuirdaí is tí a Reachraidh na láirteach íomhan agus thug joyful thug bheileh chuirdaí joyful pléan ar seo láirteach íomhan so seo í rá. Rugga me an sin an san taid bha an arm of a láirteach íomhan. Láirteach íomhan joyful pléan. Aye. Rugg me an sin in san taibh an arm a bhair láirteach íomhan. Rugg me an sin in san taibh an arm a bhair láirteach íomhan joyful pléan. Bhí si ina chónaí an sin, so seo í rá sin. Ma chónaí an sin. Sin an áte a roisi na mar a roisi sin an áte bham me se. Níl sa go an canúintí sin nó an trúidú sin, but seo í rá go bearbí. Sin an áte ma mise. Sin an áte ma mise. Aber sin eile? Rach me sin san seoir. Rachach me an seo sin siúd. I would go here and there. I would go there, here and there. Rachach me an seo sin siúd. Get eile? Teach tar ríist. Nis níl anna get an sin ach tá sé úsadeach an tí sin a léirú ag jeirú ríist. Nis céad aber teile tá sé simú mar tá Bella a caint faoi dia agus rud a táróla sige. Three seconds to cur yuma bad. 3 seconds to cur yuma bad. Tá í ségasan cathúr a joima bás. Rud atá coitinta bhfuil am léir nis na niverolra in Reachraidh bh wad ní simply na mar a bhí in éan agus wad ní simply fiú na mar a bhí sé in Alpine. Níró le deanúach a éan a chur ag jeirú focail. So bhfuil am samplaí de seo léir inis na páistin, na macan sin na mic, na rudan sin na rudaí, na cosan sin na cosa, na mísan sin na mísa. Na páistin na childer. Na páistin. Macan. Mísa na rudan cosan. So sin Ghaelg Bhella John Ruadh. Tá me se Harbh buíoch go bhfuil an tafad an sin a bhín fi sin atá an ach barlam sa gan an fi sin a léirú mar
bhí sé ceanal strasfuir agus barlam san na gití seo dhearú amach na an rud ar fad a léirú. So fágaí an focail deirí le Bhella John Ruadh I héin, Isabel McCarthy, Mrs McKenna, Twinbrook agus Clágan a Reachraidh, agus seo ire an chónar wara. So go dtí an chéidir eile beanna chlad. Siad a bhabar tá láin na grása, tá Cheann lá, span na má agus span tarda an hísa. Néimir maithir déag na pecaníis agus na báise men. Na man áir sa mix gur néamh a men. Maithir, tá sin ar go bhá.